Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындааларыгар, урукку хонуктар уларыйбыт охсуулаах уорҕаларыгар, эргэтээҕи дьыллар илбистээх киирээннээх эҥэрдэригэр үс саха үөскүүлүгүнэ, биэс саха бииһиилигинэ субу аарыгыран айгыстан турар аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик бэйэлээх аан ийэ дойду ананан айыллыбыта эбитэ үһү. Сирийэ барахсан симэхтээх сириһит сиксигин саҕа эрдэҕиттэн сириэдийэн ситэн, тэлгэнэн тэрээдийэн томтойо туллан үөскүүрүгэр Тулхатыйа диэн толуу өттүнэн туналҕаннаах добун хайа тулааһыннанан Айгырыа диэн арҕаа саҕатынан аҥааттаабыт араак муора дьайыҥнанан Холборуйуо диэн хотугу улаҕатынан будулҕаннаах муус муора бодьоҕолонон Иэхэҥниэ диэн илин өттүнэн имэҥнээх итии байҕал эҥэрдэнэн Хара байҕал хайыҥыланан, күөх муора тулаланан, сымара таас сыттыктанан, хайыр таас хаппахтанан, өҥ буор үрүттэнэн, дуй буор кырыстанан, сирэм от мэччирэҥнэнэн, сибэкки бичигэ оһуорданан, үгүс элбэх дьүрүлгэннээх кэмэ суох киһи-сүөһү, халысхан ахсааннаах хамсыыр харамай иилии чэчир симэхтэн айыллан үөскээн турдаҕа эбитэ үһү. Сыбааттаах мөҥүөннээх айгырастаах силиктээх аан ийэ дойду саргылаах таһаатыгар дьоллоох туонатыгар алгыстаах ньууругар хайдах быһыылаах сир-дойду силигилээн үөскээбитэ эбитэй диэн уоннаах харчы саа уу харах ылыытынан одуулаан көрөн турдахха суорта туруу дойду дьогдьор саалыгар үрдүк арҕаһыгар Киэҥ таһаатыгар хабыллар хаба ортотугар улаҕата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт, наар-мунаар урсуннаах ортотуттан күн тахсар, туналҕаннаах толуу толоон туоллаһыйа үөскээн турар эбит доҕоттоор. Ол толуу бараан толоон томторҕолоох ньууругар килбиэннээх киинэ кыппаайка маҥан кырдан аан ийэ дойду барахсан аар баҕаҕа буолан анньыллыбыт аҕыс салаалаах аал кудук матаан ийэ дойдум арҕас далбарыгар айыллан үөскээн турар эбит. Орто дойдуга үөскээбит сүүрэр атахтаах сүр элбэх биистэрэ барыта мустаннар тохтоон чэччиэр улуйан тиэйэн аһаан аараан ааһар мастара эбит доҕоттоор. Маннык албаннаах дойду хайдах быһыылаах силигилии турар эбит диир буоллахха, синньэ дьэрэкээн оттоох-мастаах сир эбитий диэн иэйэхситтээх илбиргэстээх дэлэй маҥан сыһыыларын билинниктиир эҥэрин эргийэ баттаатахха, эттээх эт кутуругун эллии быһа баттаабыт курдук эргэнэ хара тыалаах эбитэ үһү. Элээннии үүнэн кииртэлээбит эмээхсин дьахтар бэскилээх аһын бэтээ диэки сирэйэ тарпытын курдук нэлиэр көмүс отамаһа намылыйа сириэдийбит эбит доҕоттоор. Күнү быһа күндү чөлүөс чыычаахтар дьирибинии ылласпыт дьикти кэрэ дойдулар буолла. Маннык дьоллоох дойдуга хайдах быһыылаах киһи аймах киргиллээхтэрэ, урааҥхай саха дьунаастара олох-дьаһах оҥостон айыллан үөскээбиттэрэ эбитэй диэн ойуулаан көрөн турдахха кыстык диэбит буоллун диэн 90 саһаан усталаах, 80 саһаан туоралаах маанылаах бастыҥ мас маалтаар балаҕаны тута охсоннор кээспиттэр эбит. Баал уоттаах, алаһа дьиэлээх, араҕас тусаһалаах, аан дойду аҕата буолбут Арылы Тойон оҕонньор сирин Сибиир ийэтэ буолбут Кэрэмэс Хотун эмээхсин кэлэн олохсуйбут кииннэрэ алаһа бараан дьиэлэр эбит. Кинилэр диэтэх дьон саллар саастарын үллэр үйэлэрин тухары байан-тайан олорбуттар эбит доҕоттор. Маннык бэйэлээх дьон эдэр-сэнэх саастарыгар оҕо-уруу үөскээн отой төрөөбөтөх эбит. Көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор алаһа дьиэбитин баһылыктыыр, албан ааппытын ааттатар оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэннэр олус хоргутан хомойон түлүк түүҥҥэ түмүллэ мунчаарар буолбуттар. Дьиэ курдук эмээхсин 80 сааһын томто тулуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан олус хоргутан хомойон түлүк түүҥҥэ түмүллэ. чуопчаарар буолбуттар. Дьэ ити курдук эмээхсин 80 сааһын томтойо туолуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан оҕо үөскээн, оһоҕостоох буолан уһугунан дугуммут уол оҕону төрөтөн, түөлбэ күөл саҕа үөрүүлэрэ үксээбит. Саар булгунньах саҕа соргулара үрдээбит күннэрин-ыйдарын таһаараннар күө бааччыланан эрэннэр, тойоҕун саҕатыттан чочугур чуоҕур аттаах дьороҕону сото тойон дьөллүүт буоллун диэн таптаан ааттаабыттар эбитэ үһү. Ити кэнниттэн өр-өтөр буолбата эмээхсин эрэйдээх эмиэ ыараата ыараан, ыйа кэлэн ыксаан, күнэ кэлэн күөйэн, ынчыга ыксаппытыгар эмээхсин энэлгэниттэн эрдэттэн иһиттэххэ, чулуулаан билгэлээтэххэ чуо-бааччы чулуу бухатыыр оҕо үөскээбит быһыылаах диэн сибигинэһэллэр эбит. Утаакы буолбата, хатан үлүгэрдээх буоластаах кыыс оҕо кыыс саҥата олорон эрэр дьоннор ойон туруохтарыгар дылы, туран эрэр дьонноро олоро түһүөхтэригэр дылы эһиэнньэҕэйдээн иһилиннэ, ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бэйэлээх көмүс күөрэгэйбит күндү далбарайбыт, дьирибинэ дьырылыатта буоллун диэн Кылааннаах кыыс тускулугар барҕа малааны тэрийэн, ааспыттара аатан, тубараабыттара тоторон тунах ыһыаҕа тургуттулар. Олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолла. Бу оҕолоро үс хонон үстээх оҕо саҕа өҥөрсүйэн үүннүлэр. Биэс хонон бараннар биэстээх оҕо саҕа бэччийэн бардылар. Уон хонон уоннаах оҕо саҕа буолан улаатан истилэр. Кыыс оҕо убайыныын толооҥҥо киирэннэр тула сүүрэн сырыстахтарына тулуппат буолан истэ, хабылыктыы оонньоотохторуна хапсаҕайа билиннэ. Хатан иҥиирдээх, сытыы сырайдаах, сырдык сэбэрэлээх кыыс оҕо барахсан кыламан чыпчаххайа буолан моһуоннанан истэ. Биир үтүө күн сандалы маҥан остуолга төбүрүөннүү мустаннар сарсыардааҥҥы аһылыктарын саҥа аһаан эрдэхтэринэ Лүп-хаан халҕаннара соҕотохто кэлэллэ түстэ да догдолуйбут быһыылаах дьоҕус чуопчаар саҥалаах сорук боллур уолу дьиэлэрин ортотугар соҕотохто догдорус гына түстэ. Үс төгүл сүгүрүйбэхтээх үөгү тойук былаастаах ыллыы-туойа турда. Оһулаһыаттан, аһулаһыаттан, аан ийэ дойду, аҕа таһа буолбу, арылы тойон оҕонньор, сиир ини сииби, ийэ тэһэ буолбу, кэрэмэс хотун эмээхсин, туйаҕыһын аҕатаҕыттан чочугур чуугун аатта, чоҕордоно соото, тойон дьөллүк бухаты, Түстүүр ини бэйэҕэ дара-бата тутаахтан, туһу төһө-ахтан, сэтэ была суолта, сыра-лыма суону, тииһи-миһи чохчурдан, уоран-талан бааһырда, чэй-чэйи эрэнчэ, тойон дьөлүк буҕаты, өрүһүйэн үүһү, куһурдуһук чай, куһурдуһук чай. Диэтэҕэ үһү. Онуоха тойон дьөлбүт бухатын туруору тутан толкуйдаата, сытыары тутан сыаналаата, субу курдук тыллаах-өстөөх буоллаҕа эбитэ үһү. Күлтэлэхтэх Кынар сырдыктаах бырдьаабытык хатаһан тыам үөрүйэ тоойоон ытаан дөрө ыкааньяһым киэҥ Кистан дьиппит дьоллоох уол оҕон айыыхан. Астаабыттарын иһин Отун дьаабыннар атахтарын кытаарыаха Хонхарсан хабырыйсаха күн көрсөн күн таһыа Күүрэ сылдьаха баһарар тэлгэһэбиэттэн төлөһүйэр тэргэн күнүм күннэ дуоха дөрү тойоһун ыһыкаан Түһэн биэрбит төлкөлөөдү, охтон биэрбит оҥоһуулаах, кыахтан биэрбэт кэскиллээдү, көс хара бара Күлүкөһөр киҥан сүктэн көрдөһөбүн Диэт, ыксаабыт тиэтэйбит киһи быһыытынан ыарахан тимир ыстаанын ыраас тимир ырбаахытын кэтэн килэтитэн кэбистэ, айыы оҕото атынан айанната турдаҕа эбитэ үһү. Төһө да өр буолбутун билбэтим, дьырыбына дьырылыатта барахсан толоонун иһигэр дьоҕуйа хаама сылдьан, көрө түспүтэ убайын аналлаах ата хара тамана хайдан, мүһөтө мүккүллүбүт эбит. Маны көрөн саныыны санаата сайгыйда, өйдүү-өйө өрүкүйдэ, дьиэтин иһигэр биирдэ лиһигир гына тура түстэ даҕаны, ийэлээх атыгар өрөөбүт уоһун өһүлэн саманнык кэпсэллээх буолла. Көрө буо, көрө буо, көрө буо, көрө буом, ара тойон аҕаккам ииппит күбэй ийэкэм этэр тылым. Онуоха туран оҕонньордоох эмээхсин оҕолоро куһаҕан сураҕын истэн харахтарын уута мөл-мөл таммалыы олордоҕо эбитэ үһү. Арылы тойон оҕонньор оллоонноон олорон эрэ кииһигэр туһаайан этэн киирэн барда. Муой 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 муоһуоҥ Күндү көмүс күрүгай биир Дьылҕамаһаан аһата дьүрүбүнаһа дьүрүлаттаһы бүөбэй бүөт Өтөр тылгын өккөр хаҥар иҥэрэҥҥин үстэ сыргыһылаһа ал кудук мас атыгар Ал уотуоһаһаатан сиэтэн тоноҕус тоһух бэйэҥ доһолгуйан тоһураҥҥын сүһүөхтөөх бэйэҥ Сүгүрүйэн хоодьуктаах бэйэҥ хоҥкуйаҥҥын алҕаан сүгүрүйэн көөр Онуоха Дьырыбына Дьырылыатта атын мииннэ даҕаны айаҥҥа турунна. Соноҕос ат барахсан баҕаналыы тэбинэн турбут сүрүттэн тоҕустуу саһаан тоҥ буору тоҕута тэбитэлээн, аҕыстыы саһаан иэдьэгэй буору ибилитэ тэбитэлээн, түһэрин дьүүлэ биллибэккэ түстэ, ойорун оломо биллибэккэ ойдо. Аллараа дойдуга айаннатан кэлээт киһилии кэпсээтэ, урааҥхайдыы оҥоһуйдаҕа эбитэ үһү. Тыбырыкпын, тыбырыкпын, анньааһы, анньааһы, аккан ини, аккан ини, аналлаах иччүкэйим, истэ тардый, Алдьархайдаах аартыгы арыйар, содуомнаах суолу тобулар тоҕоостоох күммүт туһаайда. Аллараа дьабыҥҥа адаҕыйан киирэҥҥин адьарай бииһин кытта күөн көрсөр, хаан харсар күҥҥэр үрдүк мындаабыттан түһэ охсор, наада буолар күннээх буоллаххына, албан ааппын ааттаан адаҕыйан ыҥырдаххына, этэн баран эҕирийиэх иннинэ, көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ баар буолуоҕум хотун иччүкээйим Тыбырыппын, тыбырыппын, аньааһы, аньааһым. Инньэ диэтэ даҕаны, кутурга субурус гынан хаалла. Ол икки ардыгар ыһыы-хаһыы кый-кырдаҕа кутулҕан буола түстэ да, хара дьуоҕа былыт үрдүгэр Дүҥүр аҥара дүҥүрдээх, былаайах аҥаара былаайахтаах, буста-буста салҕаламмыт бытырыыстаах удаҕан одьунааһа илэ дэриэтинньик уун-утары дьиэһийэн кэллэ даҕаны өлөрөөрү үөппүтүнэн бардаҕа эбитэ үһү. Иһииликпин, таһыылыкпын, иэдэникпин, куодааныкпын, эчикийэ, эчикийэ, эрэстиикпин. Хотуй, хотуй, киинээх, тойон ахан уубайгын, сорудах суолун сонордоҥҥун, тобулуһу суоруйбуккун, тобуктатан чокуйоһо кэһэлбиһин, тахсыбатах түспүһүн, төннүбэтэх дьүгэн үөдэн кэһэтэҕэ, кэбэн үөдэн кэһэтэҕэ, кэһэллэҕин буолуо. Тойон убайгын аһаналла хотун дьахтар онус ойох бэйэҕинэн кэһэлбиккэр бэлэспинэн күһүллэҕин. Онуоха буоллаҕына уоҕа кылына оонньообут дьирибинэ дьырылыатта өрө көрө түспүтэ, халлаан ах холорук быата төбөтүн оройугар түһэн иһэрин көрөөт, үлтү далайарын кытары обот хобочой удаҕанын кытары үөгүлүү-үөгүлүү өттүктэһэн өрүкүстүлэр, кылана-кыланалар Дьаадьараҥнатан барда, хаалдьыктаах баһын хайа диэн ылан, хаһыытыы түһээт халлаан диэки кыыратан кэбистэҕэ эбитэ үһү. Ол кэннэ төһө да өр турбутун билбэтим, хотугу чуҥку халлаан хара улаҕатыттан тимир чохчордоон обургу тутоотуна тоһууран, уоптаран айаннатан иһэр эбит доҕоттор. Онуоха туран дьырыбына дьырылыатта кыыс бухатыыр барахсан өтөрү-батыры көрөн туран ыллыы-туойа турдаҕа эбитэ үһү. Көрө бу, көрө бу, көрө бу, көрө бу, аллара дьабын аттаҕа Тимир чохчордон обургуга тус бэйэбинэн тиийэн кэллим. Тойон дьэллик убайбын тус бэйэтинэн Аҕалаах оҕус аан дойдугун атыйахтаах укурдук арбыйа оонньоон аҕа устан аймаҕым эппиэт хоруй тылгын этэ таар. Онуоха тимир чохчордоон обургу өһүргэн өлүөһүн таттарда, ыһыы-хаһыы былаастаах ырыатын дуома маннык буолла доҕоттор. Өдүрү бөдөрө Эгирин тэйбин, бөдөрүн тэйбин, Эрдьалы эрдэ эминэ туомуй, Эрүөттүү чаахтааҕын аччыгый буолан бараҥҥын, Айахайын сыыһа батыкайын, Чэй эрэ хотуай Иэннэхтиҥин илдьи таһыйаммын, ийэҕин эппэтэх, элэ-была тылгын этитэрим буолуоҕун. Обот. Хабачай удаҕан балтыбын өлөрбүт буруйга таппытарбын даҕаны тута ыйыстыам. Этиҥ хааныҥ эмэҕириэн иннинэ кэриэс хомуруос тылгын кэмсии тардыан. Диэтэҕэ үһү. Дьирибинэ дьирилиэттэ кыыс бухатыыр обургу үҥүүлээҕинэн өтөрү көрдө, уордайан туоллаһыйда, хаһыытаһа-хаһыытаһа халбарыйсан киирэн бардылар, 30 күннээх күнү мэлдьи охсуһан улайдастылар, Дьирибинэ дьирилиэттэрэ охсоро буолан барда, тэбэрэ тэтимирэн истэ. Өр-өтөр гыммакка тимир чохчордоон тордооҕу тураах уйатын курдук таҥнары дайбаан түһэрдэҕэ эбитэ үһү. Тоҥ болуо сүрэхтэри хайҕахтаах хара быардары үөрбэ хаан үҥүүтүгэр өрөнньөн таһаарда даҕаны, өстөөхтөрүн өһөрдө, саастаахтарын самнардаҕа. Но!